Te o tatou te talo. Ia malie o polo ngutu ma faufaunga o matou loto i lau whaafafonga lo matou tua lo matou papa malena te tongi o la ina i matou. Ameni. Mawale matua mai le tusi sa faitauina. O le tusi fa solo foi lea mo le nei vai aso mo mai le evangelia Ioane non tau koe sfulmal tasi au fia whaonga ina se vaenga o le whai upo e fas fulmale fitu ma le fas fulmale valu e whai ma matua mai faitauina whapea se a sa tatou mea e whai a wā ua whaia whai longa e tele e lea tangata a whai e apenei o na tatou tuai pea o ia e talia o ia e tangata umalawa e o mai foi tangata Roma o na aumatia lea o le tatou nei mea a toa malo tatou nu. Sea sa tatou mea e whai a wā ua whaia whailonga e tele lea tangata. Wā whai e apenei o na tatou tuai pea o ia e talia o ia e tangata umalawa. E o mai foi tangata Roma o na aumatia lea o la tatou nei mea a toa malo tatou nu. E lua vai aso o lo whaonga ina e le tusi whaita waso le Manatu Autu e apea. Faatumauina le MAFUTA FAATASI. Faatumauina le MAFUTA FAATASI. O le Manatu Autu o lo toe manatu mai ai e ai tatou. Ma Aoao mai ai i tatou i le tāua o le ola feso tai o tangata. Le tāua o le ola fealofani ma le ola fealolofai o tangata. Le tāua o le Ioane i tāpe ape mafaufaunga o tangata ia maua le ola soso o faatasi e fau ai se mea mo le angai lumana. O ringa mai o le anganga leo le Manatu Autu lea ina ia Faatumauina le MAFUTA FAATASI o tangata. Mai fo ringa mai o se tasi leo Manatu Autu tu pito i to tonu o tuspaia mai lava i le whenga ing tuai se ia o mai le whenga ing fau pe on tatou lo fo i le tusi o salamo o lo iai le salamo le whapea se mea ina ale lei ma le matango fie pe ano nofo faatasi lava o uso mai fo ringa mai o le whamoe moe leo o le fina ngalo le atua molo na nu ina ia mau popo tangata ia no nofo faatasi tangata ia aua nei fe bisa ai ia pe fe fuli tua i tangata o le whamoe moe la lea o le Manatu Autu lea e na ia Faatumauina le MAFUTA FAATASI vai aso atoa la lea na te atu nei ma le vai aso le nei o a savalia o lo angai o mai a tusfaitau o le tuspaia i le mafaufaunga lea o le whamautu ma Faatumau le MAFUTA FAATASI o tangata. Ai mai se lava le whamoe moe lea o le MAFUTA FAATASI o tangata tono o le kalesia po te tono le lio fa kerisiano ia avea le ola fealofani ma le fetausiai o se vaenga o le whaatinonga a le kalesia ma le
au onga whakerisiano. A le sola, o lo au mai ai se Manatu Autu e apea. E au mai e le SATAURO le MAFUTA FAATASI. E a mai e le SATAURO le MAFUTA FAATASI. E tala noa lo e SATAURO lo no inga ua tala noa e le maliu Yesu Keriso. E tala noa lo e le SATAURO ua tala noa e le tangata valeina o Yesu Keriso i lalo le pulenga le malo Roma. A lea lai fai mai le whaupunga e AUMAI e le SATAURO le MAFUTA FAATASI. O lo tatia le mafaufaunga lea. I le vaenga o le tusi le tatou whaitawina. E tatou whaitawina whatoa umalava o na whatuina mai e Yesu ia la salo mai tunga mau. Mana tua foi le tala le ia la salo. E o atu le avea ia Yesu. O leo lo mai la salo. O lo fea ngai Yesu mana ngaluenga fa malolo mana ngaluenga tala i lisi vaenga o le atunu. A lea lana tau atu. O na toe tau atu foi lea fa pea uoti la salo. E o mai la Yesu mauna so. I le mele iai la salo mauna tu fa fine e to luo Maria Mareta ua po fa le maliu ua fa po o tanumia le maliu le tunga mau. Ai o lo tumu tangata o lo faia la tu fa mafanfananga ia Maria Mareta e o tatou lo le tala ma le ngaso longo le tala ma le o Yesu i le mea o iai le maliu tonu le tunga mau ma le toe vala awina i Yesu o la salo e sau i fafo ia o na tu lai mai leo o toe ola la salo ia maua talai i e sa ta uia i la salo tala atorna leo lo fam tala mta upu le sumaltas o le tusio Ioane e maasani lava lao na alu le whainga o le whaonga ino mta upu le sumaltas e peye ngata i le tala le ia la salo ma le tue tu mai o la salo ma le fitalainga Yesu e winga i le toe tu o e fatu tua mai a tau e o ina oti a toe ola lava ia e tali ai a le tala lea o lo nau ia Maria Mareta lea na whaali e do la fia ana i nei se manue le oti lo matuangane tele alai na ngata le whamatala ino le tala lea i le vaenga leo le tala ai sa na o le tala i le vaenga lea na tatou whaitawina vaenga leo tatou whaitawina o le mea na tupu ina ua uma o na toe whatuina mai e Yesu la salo mai tunga mau ia la tatou whaitawina ma o lo a mata le vaenga o le tala lea i le whatatia ina mai e Ioane ia le tala i le tūlanga na o iai mawhauwhaunga o tangata ina ua uma o na whatuina mai la salo mai le oti ma le tunga mau ma lo manino le lei ia le whatatianga e Ioane o le tala ma e whapea le whainga o le tala e Ioane o na whatua tua i le ia te ia o iutaia e tō tele oi latou ia no mai ia Maria ina ua latou va ai atu i mea ua faia e Yesu a o isi o i latou ua latou o atu i le au faresaio ma tau atu ia te i latou mea ua faia e Yesu mea la lea ua tupu i le tala le ia la salo uma ona whatuina e Yesu ia la salo mai le oti a lea ua vevesi ai tangata o le sa moli mauina le mea na tupu ia a tonu mo
tatou a tono se mafaufaunga e tau ona faapea. Sa tau ona fia uma tangata. Sa tau ona talia uma tangata le mele ua tupu. Ua toe faatuina i Iesu la salo mai le oti ma le tunga mau. Ai peta, e leo le mea na le na tupu. Le fa matala i Ioane le mea na tupu. O isi na faatuatua ma talitono ia Iesu. A o isi. O laua oe li poti le mele ua tupu. I le au ositaulaga ma le au tusi upu ma le au faresaio. Ia ona fai mai lole o le tala Ioane. Ona apotopoto le o le fono e le au ositaulaga sili ma le au faresaio o latou faapea ane. Se a sa tatou mea e fai. A wā ua faia faailoga e tele le tagata. A fai e apenei o tatou tū ai pea o ia. E talia o ia e tagata umalava. E o mai foi. E o mai foi tagata Roma. Ona aumatia lea o la tatou nei mea a atoa ma lo tatou nu. O le faaupunga lea. Ona aumatia lea o la tatou nei mea. O lo fatatau i le telitonunga faaiutaia ma le lotu iutaia. Male malu o lo Yerusalema le mea o lo anga i ai tangata Yerusalema e fai ai la latou tapuaʻiga o le mea tonu na lea o lo fai mapopo lenga i tangata ia o le gasologa lea o le mea tupu o isi ma ave le tala toe tu ia toe faatuina i Iesu ia lasalo e faaso oti a leua. A lafa ua o isi le isi tu ia maave le isi tala. Soli. Te le me la fale tonu ia tatou. Ai loa nei e tangata Roma ia male malo Roma le me leo tupu ma leo tele failonga o fai el tangata leo Iesu. E ono tupu mai se faolo a tau. E ono tupu mai se whaamatauina o tātou. E iu ina whale tonu atu ai le tātou tapo inga whai utaia. Ono le tātou tino nofo i lalo o le pūlenga le malo Roma. O le melea leo tupu nei. Fitu ia. E fitu ia. Faailoga o lo tāua e Ioane. O lo faamatala ai Iesu e Ioane. O lo faamatala e Ioane ia Iesu i faailoga ia. O le ngana faapretania o signs. O faailoga e iloa ai Iesu. Failonga i loa ilo na mamalu malona silisili ese malona tūlanga atua. Fitu la ia. Failonga ia o lo whamatala ina Ioane. Sa fai e Iesu. Ma le failonga muli lea. Mai failonga umai fitu. O failonga la e fitu na mata mai le liu ina Iesu o le vai. E fai mauaina i le fai poiponga vole i kana i Kalileia. Le ana AUMAI le waina. O le fai poiponga e watu tina Iesu ia Iesu ma fai atua uma le waina. Ai fa mai Iesu e le yo i lo tuaso. Ia ona faatonu lea Iesu ia auna e faatutumu ia pakete o le sa ia vai ia masu. Nela na mawai le waina le lei. O le failonga mua na. Failonga no lua o le whamalo ina i Iesu o le atali o le tangata mautofi o le nu o Kapanaumi. Nea na tau mai a Iesu. E ona whai atu leo i Iesu e toe foi o laua malo lolo atali. Ia e o atu a fitau i mau au na o laua mai matau mai. O lai ua malolo le tama. Whaeronga lona tolu o le
mea foi lena tupu i le tae lenga i petesa. Lea na watu ai Iesu o lo nofo le tangata i lunga o le au vai o le tae lenga le i petesa. Ma o le tae lenga le i petesa e whapea o le tangata e mua o i lalo i le vai pe ao i nga epu le vai o le tangata nga e malolo a le tangata la le leo mawhai o na o i lalo le vai e o so tu foi o la ua leva o na iei tangata le la na wha malolo i Iesu na walatu Iesu ma feta lai ai pe fia malolo le la na wha malolo o le wha ilonga lona toru lea wha ilonga lona wha o le whanga ina i Iesu o tangata i li mafe le sa mai ei le areto ma na ia ia e faia ele failonga lea ma whanga i tangata i li mafe. O leis failonga le na lima o le savali o Iesu i lunga le vai. Ia male failonga lo na oro o le whamalolo ino le tāwaso. Tāwaso foi le whamalolo i Iesu i o na whianu leo i Iesu i le palapala manini ai a mata o le tāwaso. A o le whailonga lona fitu la lea, whailonga lea o le toe whātū ino la salo mai leoti malitunga mau. E atoa iai a whailonga e fitu o lo tau mawhaia Ioane, e whamatala mai ai le mamalu ma le silisili ese, ma le mana whaola, ma le mana whamalolo o Iesu, ma lona mana whaivavenga. E lao lo whamatala i a tala i e fitu. E lao o mai le tala lea mulmuli, ma le tala lea. Lea na tatou whaitawina. Ma le vevesi lea wa tupu nei. O no lea wa whaopopo pea, ma whaopopo pea le alu o le tala e winga i a Iesu keriso, ma wa mata o na vevesi ai ma wapaunga o tangata. Lea la e, whai ai le whamatalanga lea tai o le lotu i utaia a wao a whaia whailonga e tele nei tangata. A wao a whaia whailonga e tele e nei tangata. Se asa tatou mea e whai. A wao a whaia whailonga e tele e nei tangata. A whai e apenei o le tatou tua i pea o ia. E talia o ia e tangata umalama. E o mai foi tangata Roma o na aumatia lea o la tatou nei mea a toa malo tatou nu. O le toe whātū ina o la salo mai leoti. A o lea wa tau pule ai ia tai o le lotu i utaia ina ia fasiotia Iesu. Wao le vaenga leo le whamtalanga leo lo whaia e le tangata leo kaiafa e whai mai le mōli maua a Ioane a le tasio i latou kaiafa o le ositaulaga sili ia i lea lava tausanga ua whai atu o ia i a te latou tou te le i lo lava se mea tasi tou te le ma fau foi e ao ngā i a te tātou o na oti o le tangata e tō tasi mō le nuu. Ia le whano foi le nuu umalawa. Mele taua i le ngana whaperetania e taua o le meo le scapegoat. O le scapegoat. O le sa i linga o se tangata e tu wai ai se leanga. A e leo le tangata na na whaia le anga sala. Ela le tau o le scapegoat. O le tangata ua whai ai se tau le anga ina. A e leo ia na mafua ai o na mai fōringa mai o le winga leo le whamtalanga a kai afa le tai o le lotu i utaia leo wa whai tono o le fono lea. O le fono lea, toa fitus fulu tangata e a wai fono lea. Toa fitus fulu tai o le lotu i utaia e whaia le fono lea. A le mele leo o tupu. O le tau sa i linga o se fofo o le whawhita auli leo o tupu mai. Ona wā vea le tele o whailonga ua whaia i Iesu
ma le whailonga lea lona fitu o le whaola ina mai o le tangata ua oti. E le aise mea na tupu mua whapea. A le ala ua alu le tala. Ma le toa tele o tangata o lena watu le maliu leo la salo. O leo ua o ma ave le tala nei. Ma ua ave ma popo lenga i tai o le lotu i utaia. Lea la na ala ino na whaile fono lea. Ma e uma nele. Tau alumanga o le sa ilinga o le toa whaama le whao tau tanga i pai e te pā uma inga ma le ma malu o isala elu ma i utaia. E uma ne o le latou whaio. O le a oti Yesu. O le a maliu Yesu mo le nu. E le ngata fo i le nu. Ai a apotopoto ina i a FAATASI le whanau le atua o whata pepeina. Mo le maulea Ioane winga le mele o tu. Tolu ni a onga ta ua mo tatou i le alunga o le tala lea, ma le moli maulea Ioane o lo tau whai whamatala mai a tatou. E o umona whamatala le whailonga lona fitu, ma le toi whatu ina i Yesu o la salo. A o le mea lewa tupu ina ua umona whatino ina le whailonga lona fitu, o le tapena ina o le maliu Yesu. Mai tolu ni a onga ta ua o lo tau whai Ioane whamatala mai mo tatou. Mua, o le toe whātu ina mai o la salo, o le whaailoa ina mai leo le mana whaaola o Yesu Keriso, na te suia ai le matautia o le oti, i le ola. Te au leo lo tau mwhaile mta upu le sumatasi e whaailoa mai. O le toe whātu ina i Yesu o la salo, mai le oti ma le tunga mau. O le whaailoa mai leo le mana whaaola o Yesu. I le matau tia o le oti. Mana sui ai i le ola. E o onga tā ua leo lo whaailoa mai e Ioane mo tātou. E leo le upu muli o le oti. O le upu muli le moli mau o Ioane o le ola. E leo le upu muli o le tunga mau. O le upu muli o le toe tu. Fe au leo lo tau mwhai Ioane e AUMAI mo tātou. Tā ua i o le moli mau lea Ioane Aoao. O le whaamatala ina lea Ioane o Yesu Keriso. O ia o le atua na te AUMAI a le ola. Lea onga no na lua, o le toi ola mai o la salo. Na i uai ina nau, tangata ina i fasio tia Yesu, mo le whaola ina o le to tele. O le toi whaola ina mai e Yesu o la salo. Na i ina nau ai tangata ina i fasio tia Yesu. E suia ai le ola o le nu. E ana whai ele whaupunga lea kaiafa e ao ngā i ai tātou o na oti o le tangata e tō tasi mō le nu. Ia le whano foi le nu umalawa. E lai pe ona o tā ua o le. Nea le tā ua le ngana whaperetania o le scapegoat. Ma ua tau mawhai le fono lea. Tau mwhai le fono lea tai o le lotu i utaia. E sa ili se awala. E na ia awai ne i awhaina le nu atoa. Awa o le nu o lo i lalo le vainga ma le pūlenga le malo Roma. Ma liula Yesu e tusa ma le mōli mau i Ioane. O le awala lea ua whaaonga ina. E tangata i utaia e whai maawala ina i whaola ina le toa tele o tangata. Mai le pule le malo Roma.
Ai ua vea le maliu lea e fai ma whaailoga o le alofa tunoa o le atua. Na ia whaailoa ai tusa lava pe se mea tātou te whai. E whaasao ai le atua ia ilo nā alofa tunoa. O le ala wale se o le tonu lea na whai. Ma le tau pulepulenga lea na whai e tai o le lotu i utaia. Ma la latou whai unga ina i whasioti Jesu. Wa le lavana o Jesu ina whasioti e tusa male nau. Po le ala wale se. Ai a o ina whai e le atua. Lana whai unga i se mea e tatau ona whai. E whai lava ona ono nā lofa tunoa. Ia le ala ua. Se le whainga o le tonu. Se le whai unga o le tonu. Whau ma le scapegoat. E saili ai se tangata e oti e whai masui. Ai umane o le alo o le atua nā fio mai na te foi na mai le ola. Lea ongalon tolu o le SATAURO o Jesu Keriso o le whailonga leo le osi ngā tāuranga le atua. Ina ia foi na mailona lava alo pele to tasi e wha mama ai le ola anga sala. Ma le ola fe ai nai o tangata. Ma tau leo leo wa tupu neile. Wa o isi leisi tu sa whatua tua ina wa vā ai le mea tupu. A o isi o leo wa o i leisi tu. Ma lia e lau whalongolongo i le. Lua vai asita luai. Tau whalongolongo ai le. I le fono a le itua ngai le sa fai i petesa. Alongo ale le alunga o le fono. Ai la le stoi nana na tua nei lunga fai lan saunuanga. I tele ana saunuanga na fai. Ai ele vaenga o lana saunuanga. E peia le mele tatou tala noa ai le whamtalanga Ioane. Ma le vaenga saunuanga e whapea lona whamtalanga. Ia whai se mea ia vave. Ia whai se mea ia vave. Pei se saunuanga voi lea whaolo a taua. Ma se saunuanga voi lea tau whamatau. Ina ia whai se mea e a whai nai le tai o le malo samo. I no fai tau atu le tus fai tau o le aso. Mau tu e mawhau whau i le mea nana tupu i le whainga o le whamatalanga. E fōlinga mai. O le mea lena tupu i o i le fono a tai o le lotu i utai. E tupu ai so se mea. E hoina tupu i petesa. O le o mai FAATASI o tangata i se lio se mea tau sa ili ai se fofo o se whawhitau. Ai umane e se i sini le mea la fai. Tupu voi tono ai. Tupu voi tono au rotu le toi ngā melia. O le toso se mea a ngai se mea e whai e whai unga e se atoa. Ma le mele la tau mwhai Ioane e whamatala mai. O Jesu Keriso na fia mai na te whaia le whao le tanga e sui ai le matau tia o le oti. A lea uama. I uai malona soifua. Tupu ale i toi ngā se lea. Toi ngā sasi lea, sasi e lava a inga uma, sasi e voi tangata. Whai aona se lau whai unga e whai mō oe lava ma mea te whaia. A o lea tua e tū mai pēr. E na te whaasao le tātou se. Al mafuanga leo le SATAURO maliwa Jesu Keriso. Ina ia le a vea le se o le tangata.
ma mea e faia I fo I le atua ma se fai unga se. Awal fai unga le atua mo le se ma le angasala ma le oti o le ola. Awawa fa apea lava o na alofa mai o le atua I le lolangi o ia AUMAI ailo na talia e toa tas e na ia le fano se tas fatuatua ia te ia maua e ia le ola whaavavau. Mafuanga leo le SATAURO. E o ia ina tau pule pule tangata whaile whamasinonga ma whaile whasataronga I lalo o I unga ma tula fono le malo Roma. Aina whaila vai le atua I lona lava alofa tunoa. Lona alofa tunoa mo tatou. Wawana suia leoti ma le SATAURO. E na ua toi soi fua mano malo mai Yesu I leoti ma le tunga mau. Ma le mole mau a Paulo. Ua FAATASI ina FAATASI ma ua ma keriso. O tele toi ola ua o keriso o ola I totonu I atiao. O le ola foi o te ola ai nei le tino. O te ola I lava I le fatuatua I le alo o le atua. O le na alofa mai I atiao. Ma fo ina mai o ia e ia moao. O le moli maua le tangata angasala wana mauti noa o le SATAURO o Yesu Keriso o le SATAURO e maua ai le ola maua ai le whao le tanga mai le atua. Te o tātou tālu mātou whalongolongo I lou whetalai mai ma mātou langona ina lou lava alofa le fatua o ia. Maua e le fatua o ia I foi malo mātou leanga mani o mātou sese mani o mātou ngasala. Ua e fio mai lava I lou alofa tu noa e te whaia le whao le tanga o le tangata e ala I le maliu ma le osi ngata uranga a lou lava alo pele o Yesu Keriso. Tau nā o mai pēr iai mātou ia mātou loa le winga lo loto mo I mātou e nai o mātou loa foi o na sāva vali ai e tusa malo finangana. Wau mātou tatalo e ala iai e su Keriso le li malfaola. Amen.